Raggi, 5-1 tap hérna fyrir Fylki í lokaumferðinni, þið lentu á sem gamla góða held ég bara vegg í dag. Já, hann má segja það. Og hvað veldur því að þið lentu á sem vegg? Eiginlega bara ómögulegt að segja, það sem ég myndi gíska að væri bara eitthvað stress og hérna og þegar þeir komast yfir þá bara brotna bara liðið einhvernig niður og bara gerir rauninni ekkert rétt. Og ertu mjög svekktur út í liðið í dag? Þegar maður bjóst allavega ekki við 5-1 niðurstöðu hér í dag. Nei, það er ekki bara líka, það er ekki bara loka tölunar, það er bara hvernig við spilum og bara engin vilji og allt það, þannig að bara orðlaus basically, þegar ekki þetta veit ekki hvort ég meira svekktur eða fúllegur, þetta er bara, maður er bara smá sjokki sko. Já, heldurðu að framlistaðan í dag hefði eitthvað með að gera, það er búið að vera mikið ræðið með síðustu umferð og margir tala um að framar að séu svona auðveldustu stöðinni, heldurðu að menn átti að vera með að mótivera sig í dag? Getur vel verið, en við reyndum náttúrulega að segja eins oft og við gátum að þetta var enga veginn öruggt og við þurftum að bara gera okkar og hafa þetta okkar einn höndum en það fór akkurat á hinn veginn. Og náttúrulega það sem var mikið talað um fyrir þennan leik sérstaklega var reynt að þú verður að koma heim og spila á móti þín liði og getur fellt á, en það var ekki niðurstaðan í dag. Ertu glaður fyrir hönd þinna manna þrátt fyrir tapið? Já, maður getur nú sjálfsögðu samgleðst fylkismönnum að halda sér uppi, þannig að bara óþarfi að tapa þessu svona stórt og svona illa skilur, það er svona bara, það var bara niðurlægjandi basically fyrir að veist niðurlægjum okkur sjálf basically bara í dag sko, með þessari frammistöðu. Og var þetta framhaldi, en lasum við tala við það sem þú varst að tala um að það væri svo sem ekkert komið á hreint, er það eitthvað búið að breytast eftir það því heldur ykkur uppi eða? Nei, við erum bara ekkert búin að tala um það eftir, leikurinn er bara nýbúinn og hérna, ég veit ekki hvenær framar er ætla að fara í þessu mál, en það kemur bara ljós, það er ekkert superstress yfir þessu. Það eru menn að renna út á samningi á okkur en að Delfin og fleiri, svona fyrst að þú ert kannski ekki staðfestur þjálfara liðsins á næsta tímabili, hefur kannski þú lítið að segja um það eða hvað? Nei, eins og segja, við erum bara að búa að tala vola lítið um þessi mál, fyrst að þetta er allt búið að vera í svona óvissu, hvort að liðið sé að fara niður að halda sér uppi, þannig að ég vissi að þetta fer alltaf fullt núna. Já, og ég meina, hvernig lið heldur sér uppi og þið haldið ykkur uppi og það er bara lokahóf í kvöld og svo eru bara að fara í málin einhvern tíma senna. Já, alltaf þetta, mér fyndist eðlilegast ef þetta allt myndi fara að stað bara á mánudaginn, en ég veit nú ekki mikið um þessi mál reyndar, þannig að það er bara komið ljós.